Hello. W porządku? Nic nie potrzeba? Dzień dobry. Dzień dobry. Yes. Presentation. I'm not sure. Do you want me to do it? I can show you everything. I have to verify. Maybe this one. Ah, yeah, that's gonna be a problem. Hey, I speak Polish. Okay, I think I can deal with that. He was supposed to prepare a lot of stuff and he did nothing. I asked, should I bring some picture? And they were like, oh no, he will prepare. And I arrived here and just now he told me, do you have some material to show? So it's going to be really improvised. I think you are very good in doing some improvising. Okay. I'm gonna speak English because it's easier for me to communicate with this guy in English, but she will translate in Polish if you don't speak English. Okay, if you want... Oh, you don't, okay. I mean, I can. Okay. I do Okay, but let's do that in classical style for festival. I will be speaking in Polish. She will be translating in French. You will be speaking in French. Okay. She will be translating in Polish. Bon, alors je vais parler en français. if you want to, then you know. Ah, you c'est can des français. start Il y a des in français en English, plus. but, you know, I'm here for French traduction. So. Ok, non, très bien, on va faire en français. Dobrze, On est dzień dobry majoritaire dans la Państwu. salle, tout va bien. Witam na spotkaniu z francuskim twórcą Boulez, który jest w Polsce, uwaga, po raz drugi. Bonjour, vous êtes ici pour la deuxième fois déjà en Pologne. Oui, je suis venu en 2015 à un festival à Varsovie et c'était là qu'on s'était rencontrés d'ailleurs. Po raz pierwszy przyjechałam do Polski w 2015 roku w Warszawie i wtedy właśnie się spotkaliśmy po raz pierwszy. Tak, bo w Warszawie odbyła się oczywiście festiwal komiksowa Warszawa i 4 lata temu zaprosiliśmy Boulez na festiwal, a na polskim rynku w tamtym czasie ukazał się tylko jeden krótki short w zinie Biceps, ponieważ Boulez nie tworzy tylko i wyłącznie klasycznych komiksów, ale również prowadzi stronę Bullet Corp, na której publikuje właśnie netowe komiksy i przede wszystkim właśnie ta strona przyniosła mu sławę we francuskim komiksowie. Donc c'était en 2015 qu'on s'est rencontrés pour la première fois et puis il n'y avait qu'une seule publication sur le marché polonais. Et puis en plus vous avez commencé à publier Zini Biceps, c'est ça? Oui. Ouais, voilà. Donc c'était une bande dessinée toute courte. Un collectif, oui, Un collectif. organisé par Timov. Tak, to był kolektyw organizowany przez Timofa. No nie. Zin Biceps jest wydawany przez 3 moich kolegów, ale bardzo znane postacie na komiksowym rynku polskim, czyli Teo, i Ystat i Arch. I nazywa się ten kolektyw ATY od skrótów od ksywek 3 działających właśnie autorów. Donc en fait c'est publié, c'est pas vrai, parce que c'est publié par mes 3 collègues et c'est ATE, oui c'est ça, ATE. ATE, c'est bon, voilà, donc ce sont mes 3 collègues qui font la publication, qui s'en occupent, et puis c'est l'acronyme des premières lettres de leur nickname. Ok. Voilà. Maintenant j'ai compris. Teraz już rozumiem. Tak, i w związku z tym moje pierwsze pytanie oczywiście dotyczące jak to się stało, że wpadłeś na ten pomysł robienia komiksu internetowego i potem co się stało, że on uzyskał taki rozgłos, że
Zbiory z tymi komiksami są publikowane przez francuskiego wydawcę w postaci albumów. Ok, donc la première question, comment c'était que l'idée consistant à commencer à publier, à faire du comics sur Internet, du comics, de la bande dessinée sur Internet, vous est venue à l'esprit. Et puis la deuxième question, la deuxième partie de la première question, c'est pardon, c'est de savoir quelles sont les raisons pour lesquelles ça est devenu aussi populaire que même les maisons d'édition ont décidé de faire une édition, une publication en version papier. Alors, ça va être, ouais, d'accord, ça va être un peu long. Będzie to trochę długo odpowiedź, kupię. Oui, je vais couper. Alors, ça a commencé en 2004. Je vais vous montrer les toutes premières images. Rozpoczęło się to w 2004 roku i zaraz zobaczycie pierwsze obrazki, rysunki. J'étais encore jeune et frais. Jeszcze. Byłem wtedy jeszcze bardzo młody. Et comment je pourrais l'expliquer? Je pense que moi j'ai toujours beaucoup dessiné dans des carnets de croquis, j'ai toujours raconté ma vie dans des carnets pour moi, c'était une sorte de journal intime. Jak to rozpocząć? Na pewno zawsze bardzo dużo rysowałem i w moim notatniku, notesiku zawsze ilustrowałem perypetie mojego życia, moje życie. Alors souvent c'était comme ça, c'était des récits de festivals de BD où j'allais, ou de petites histoires qui m'arrivaient. Et je faisais ça juste pour moi et pour l'envoyer à mes amis par internet. Często to były ilustracje moich wizyt na festiwalach komiksu i robiłem to tak naprawdę tylko i wyłącznie dla siebie i też po to, aby wysyłać te relacje moim znajomym. C'est vraiment arrivé aussi, c'est un plat de patates que j'avais oublié dehors et qui avait commencé à devenir vivant. I to się też tak naprawdę stało. Zdarzyło mi się zostawić ziemniaki na talerzu i to zaczęło się pojawiać. To jest prawdziwa historia. Et à un moment, j'ai des amis qui ont commencé à parler de blog. J'avais jamais entendu ce mot avant. Et elles m'ont expliqué que elles mettaient leurs dessins en ligne pour les partager avec tout le monde. I w pewnym momencie, kiedyś usłyszałem od moich koleżanek, że rozpoczynają bloga, publikują swoje rysunki, swoje dzieła online, w internecie. Nigdy wcześniej nie słyszałam słowa blog. Moi, j'avais toutes ces bandes dessinées qui ne me servaient à rien, qui étaient juste pour les amis. J'en avais vraiment beaucoup de pages. Et je me suis dit, je vais les mettre en ligne, petit à petit. Comme ça, les gens pourront mettre des commentaires et suivre comme ça mon actualité. Miałam całą masę rysunków, które do tej pory były tylko i wyłącznie dla mnie. Trzymałam dla mnie i dla swoich znajomych. No i stwierdziłam, że czemu nie? Wrzucę je do internetu. Wtedy ludzie zaczną je oglądać, będą je mogli też komentować, oglądać. Nous, entre dessinateurs, ça nous servait aussi de réseau social. À l'époque, on utilisait très peu Facebook, Twitter, Instagram. Donc, ça nous permettait, on communiquait les uns avec les autres à travers les blogs. C'est-à-dire quelqu'un allait mettre un dessin et répondre à quelqu'un d'autre sur un autre blog. Et il y avait comme ça cette dimension sociale entre dessinateurs. I wtedy też w czasach, kiedy jeszcze nie do końca nie aż tak często używano sieci społecznościowych jak Facebook, mój blog służył do komunikowania się z innymi, wymiany myśli z innymi twórcami komiksów, z moimi kolegami. Mogliśmy się w ten sposób jakby dzielić swoimi pracami. J'ai oublié la deuxième partie de la question. Zapomniałem drugiej części pytania, dobrze było. Jak to się stało, że zainteresował się tym duży francuski wydawca i te historie są wydawane w tomach zbiorczych? Donc, Thomas Björk. les éditions collectives, les collections. Donc, comment ça s'est passé que ça est devenu tellement populaire, puis voilà. On m'a forcé. Przymuszono mnie. J'ai mon éditeur, mon éditeur et ami avec qui je travaille sur la série Donjon, Lewis Trondheim. Mój kolega, z którym pracuję nad serią Donjon,
Lewis Trondheim. Lewis Trondheim. Ouais. Lewis Trondheim. Et donc, il est éditeur pour les éditions Delcourt. Il a une collection qui s'appelle Shampoing. Jest wydawcą dla domu wydawniczego. Redaktorem, przepraszam. Jest redaktorem, tak, Okay. w wydawnictwie Belcourt. Et dans cette collection, il publie souvent ses amis et ses collègues. Et il m'avait demandé, il voulait publier le contenu de mon blog. I on bardzo często właśnie publikuje swoich znajomych, swoich kolegów i tak właśnie. Et puis il a la deuxième partie, c'était quoi? Et il voulait publier le contenu Ah. du blog. I właśnie chciał, aby wydać zawartość mojego bloga. Et moi je voulais pas, ça faisait 2 ou 3 ans que le blog existait, il était devenu très populaire. A ja nie chciałem, to wtedy blog istniał od 2-3 lat. Il y avait, je crois que c'était 15 000 personnes qui venaient tous les jours lire les bandes dessinées. I był bardzo popularny i wtedy dziennie miałem około 15 tysięcy, 15 tysięcy odsłon. Mais j'aimais bien que ça reste seulement sur Internet. J'aimais bien qu'il y ait de la création qui soit consacrée uniquement à Internet et qui soit pas destinée aux livres. I tak naprawdę bardzo chciałem, żeby to pozostało w internecie, nie chciałem, żeby to się przeniosło na karty albumów. Et plusieurs éditeurs m'avaient approché et ils étaient intéressés par le blog, mais ils voulaient prendre que le meilleur. Ils voulaient faire des best-of. Tak naprawdę kontaktowało się ze mną kilku wydawców, ale chcieli wydać wybrać tylko te najlepsze rysunki, byli zainteresowani wydaniem tylko i wyłącznie tak zwanych best-ofów. Alors moi je disais toujours non. I zawsze odpowiadałem, że nie. Et quand Lewis est venu me demander, il m'a dit on fait le livre. I wtedy, kiedy mój kolega, przyjaciel zaczął ze mną o tym rozmawiać, powiedział, po prostu wydajemy książkę. Alors j'ai dit non. No, toujours? Et j'ai dit non. Powiedziałem nie. Et il m'a dit pourquoi? A on mnie zapytał dlaczego. Et j'ai dit parce que je veux pouvoir tout mettre, pas faire un best-of. I odpowiedziałem, ponieważ chcę wydać wszystko, nie robić best of, tylko mieć wszystko w książce. Alors il a dit oui. Więc on powiedział tak. Alors j'ai dit mais il faudrait aussi que je puisse rajouter des choses dedans. Ale zastrzegłem, że chcę też podorzucać elementy. Alors il a dit ok. No i on powiedział, że tak. Et j'ai dit il faudrait que ça soit un petit livre, pas trop cher. A ja jeszcze dodałem, że chciałbym, żeby to była mała książka i niezbyt droga. Et alors il m'a dit ok à tout. I on się zgodził absolutnie na wszystko. Et alors j'ai fait ah. Et il m'a dit alors on le fait. I on powiedział, dobra, to robimy. To. Et j'ai dit non. Rozumiecie państwo? Il m'a demandé pourquoi et j'ai dit parce que. Zapytał mnie, dlaczego nie chcesz, a odpowiedziałem, ponieważ, bo tak. Et je suis parti, j'ai dit non, on le fait pas. No i wyszedłem, w ogóle powiedziałem, że nie robimy tego. Et un mois plus tard, j'ai croisé Monsieur Delcourt, l'éditeur. A miesiąc później spotkałem wydawcę, pana Delcourt. Et il m'a dit, alors il paraît qu'on va faire ton livre. A on mi powiedział, słuchaj, no właśnie słyszałem, że wydajemy twoją książkę. Et j'ai dit non. Powiedziałem nie. Et je suis rentré chez moi. Wróciłem do siebie. Et quelques semaines après, j'ai reçu le contrat dans la boîte aux lettres. I kilka dni później dostałem umowę pocztą. Et là, j'ai signé parce que j'en avais marre. I w końcu podpisałem, bo już miałem tego wszystkiego dosyć. Et après ça, c'est devenu ma première source de revenus pendant 10 ans. I tak od tego czasu przez 10 lat było to moje jakby pierwsze główne źródło dochodów. Donc je suis très content que Lewis ait insisté.
I tak naprawdę bardzo się cieszę z tego, że jednak byli tacy, którzy nalegali na wydanie. Ile tomów się ukazało? Il y a Do tej pory? combien de parties? Il y a 11 livres de 200 pages. I do tej pory wydano 11 albumów 200 paż, 200-stronicowych. 11 200-stronicowych, 200-stronicowych, przepraszam, albumów. Zawierających śmieszne historie, Il y a, czasami tragiczne, il y a des w histoires większości autobiograficzne. rigolos, tragiques, et puis la plupart, ce sont les histoires autobiographiques. On a inventé un mot très prétentieux pour ça, on appelle ça autofiction en France. Et c'est devenu un peu une tendance. C'est-à-dire je raconte ma vie mais je rajoute des éléments fantastiques. Autofiction. Ok, donc, przepraszam. Wynaleziono takie słowo. Chciałam pierwotnie przetłumaczyć autofiksację, ale chodzi o autofikcję. Czyli jesteśmy my jako autorzy postaciami w komiksie. No dobrze. Wspomniałeś o tym, że właśnie redaktorem serii Szampun, w której zaczął się ukazywać właśnie seria z twoimi właśnie blogowymi historiami, był i w dalszym ciągu jest Levis Trondheim. I właśnie jak to się stało, że poznałaś Lewisa, a on zaproponował ci pracę nad Donżonem? Donc c'est... J'ai entendu donjon. Ah, D'accord. non, non, commence, je vais commencer, je vais retrouver. Donc voilà, donc c'est l'éditeur de des éditions Shampoing. Mhm. C'est Trondheim, oui. Trondheim. Trondheim, exactement. Et puis c'est comment vous vous êtes rencontrés pour la première fois et comment ça s'est passé que vous travaillez ensemble sur la série Donjon. J'aimais beaucoup le travail de Lewis, que je connaissais déjà. Bardzo lubiłem, bardzo podobały mi się prace Lewisa. Et on m'avait dit qu'il était extrêmement méchant. Powiedziano mi, że jest wyjątkowo niefajnym gościem. On m'avait dit, si tu vas parler à Trondheim, il va se moquer de toi et il va être désagréable. Jeśli powiedziano mi, ostrzegano mnie, że jeśli będę z nim próbował rozmawiać, to będzie się ze mnie naśmiewał i będzie niegrzeczny w stosunku do mnie. Voilà, c'était l'auteur célèbre qui faisait un peu peur aux étudiants. Wtedy był to taki bardzo znany autor, którego bali się tacy uczniowie, czy też osoby nie do końca znane. Alors j'avais un peu peur de lui parler, mais je l'ai vu dans un festival, il était tout seul, je me suis dit bon c'est peut-être l'occasion d'aller lui dire bonjour. Trochę się go bałem, natomiast kiedy zobaczyłem, że jest na festiwalu, którymś z festiwali był sam, więc stwierdziłem, że to jest wspaniała okazja do tego, żeby do niego podejść i mu powiedzieć dzień dobry. Alors j'avais apporté un de mes albums pour lui donner, parce qu'il m'avait beaucoup influencé. I pokazałem mu jeden z moich albumów. Chciałem pokazać, jak bardzo jego prace wpłynęły na moje prace. Alors je suis arrivé très modeste et j'étais là, Monsieur Trondheim, je suis désolé de vous déranger, vous ne savez pas qui je suis, mais vous m'avez beaucoup influencé. Podszedłem do niego bardzo z dużą dawką nieśmiałości i powiedziałem: dzień dobry, panie Trondheim, przepraszam, że panu przeszkadzam. Wiem, że nie wie pan, kim jestem, ale chciałem podzielić się z panem tym informacją o tym, że bardzo pan wpłynął na moją twórczość. Et là il m'a regardé, il a fait, mais si je te connais, t'es Boulet. A on na mnie popatrzył i powiedział: oczywiście, że cię znam, przecież ty jesteś Boulet. Et il m'a dit, mon fils lit tes livres. I powiedział jeszcze, że jego syn czyta moje książki, moje komiksy. Et après, il m'a parlé de mon travail, donc j'étais très surpris. I byłem bardzo zaskoczony tym, ponieważ zaczął opowiadać mi o moich pracach. Et quelques temps après, il cherchait quelqu'un pour faire Donjon. I jakiś czas później okazało się, że szuka osoby, która może zrobić Donżona. Et c'est une série qu'il écrivait avec un auteur qui s'appelle Johan Sfar. To była seria, którą on pisał z innym autorem, który się nazywał Johan Sfar. Et il a dit à Johan, on pourrait demander à Boulet de dessiner Donjon. C'est une fille.
c'est une Non, femme. c'est un garçon qui s'appelle Johan. D'accord. I powiedział, skonsultował z Jean, czy przypadkiem Boulet nie mógł zrobić ilustracji do żony. Et Johan a dit, on devrait demander à quelqu'un qui dessine mieux. No więc odpowiedź Johna była taka, że jednak mogliby poprosić kogoś, kto lepiej rysuje. Et Lewis a dit, non, c'est bien s'il dessine pas trop bien, parce que comme ça il pourra apprendre. I odpowiedź Lewisa była taka, że dobrze, że Boulet nie rysuje aż tak dobrze, bo będzie mógł przynajmniej zacząć rysować lepiej. Et donc voilà, je me suis retrouvé à travailler sur Donjon pendant 2 tomes. No i rezultat był taki, że pracowałem nad Donjonem, nad 2 tomami Donjona. Et la série s'est arrêtée pendant presque 10 ans. Et on vient de la recommencer, on vient de reprendre la série. Et donc là, il y a un nouvel album qui sort en janvier. Seria potem była... Przestano ją publikować przez ponad 10 lat, była przerwa 10-letnia i kolejny 3. tom ukaże się w janvier 2020, przyszłego roku. Donc voilà la couverture. I to jest okładka tej nowej 3. części. Et ça, c'est une page que j'ai pas du tout le droit de montrer, mais que j'ai apportée quand même. Nie mam prawa absolutnie się z Państwem dzielić tą stroną, ale pokazuję ją już. La montrez pas sur Internet. Ne la mettez pas sur Internet. Nie wrzucajcie tego proszę do internetu. Czy ciężko Ci było przejąć rysowanie tej serii po Żanie i Lewisie? Est-ce que c'était difficile de reprendre, de dessiner cette série après Jeanne et Louis? Ça a été compliqué avec eux au début parce qu'ils n'étaient pas d'accord avec des choix que je faisais et puis moi j'avais moins d'expérience qu'eux, donc je faisais beaucoup de bêtises. Na początku było to skomplikowane, ponieważ panowie nie ze wszystkim się zgadzali z moimi wyborami, z tym co robiłem, więc no, na początku nie do końca była to współpraca. Mais après, quand on a trouvé le rythme, après ça a été très facile et j'ai surtout travaillé avec Lewis. Ale potem już jak doszliśmy do konsensusu i się dograliśmy, to współpraca szła bardzo dobrze, szczególnie z Lewisem. Donc, par exemple, l'histoire de Donjon se passe dans un château gigantesque avec plein de tours et de ponts partout. Na przykład historia Donjona, jakby dzieje się wszystko w wielkim zamku z całą masą wieży. Et donc j'étais très content de dessiner le donjon, le château. Et donc j'ai passé, sur les premières pages, j'ai passé des heures à dessiner toutes les fenêtres, toutes les petites briques et tous les petits toits. I tak dla mnie fascynującym było rysowanie wszystkich detali zamku. Spędzałem godziny na wyrysowywaniu każdej pojedynczej cegły, każdego pojedynczego okna. Et quand Lewis l'a vu, il a dit non, il doit être tout noir, il faut qu'il reste mystérieux. A kiedy zobaczył to Lewis, stwierdził, nie, to powinno być wszystko ciemne i czarne, to powinno być takie bardzo dziwne i niedostępne. Et donc il y a eu beaucoup de fois ce genre de détails qui faisait qu'on prenait du retard. I cała masa takich sytuacji sprawiała, że mieliśmy gdzieś opóźnienia w pracy. A dostawałeś od chłopaków po prostu scenariusz, czy może jakieś storyboardy, gotowe rysunki? Est-ce qu'ils t'ont donné que les scénarios ou aussi des esquisses et des... Au début, Lewis m'a demandé ce que je préférais, si je préférais travailler avec juste du texte ou avec ce qu'on appelle des bonhommes patates. C'est des En anglais, c'est quoi? Potato-shaped characters. You know, like just potato shapes to show where the characters are. Na początku Louis zapytał mnie, czy chcę pracować tylko z tekstem, czy chcę właśnie dostawać takie szkice ziemniaczane. Vous n'avez pas ça en polonais, le terme bonhomme patate? Comment vous dites bonhomme? Bonhomme, bałwan. Baunom?
Baoul. Oui, c'est un Pardon. venin de Et d'hiver. patates? Ziemniaki. Ziemniak, pardon. Kartoffel. Kartoffel, pardon. Ça dépend de la région. Zostałam przepytana z okazji jakby języka polskiego, jak mówimy bałwan i jak mówimy ziemniak. Voilà. Et donc j'ai dessiné les bonhommes patates. Kartoffel, pardon. I tak to się rozpoczęło, że zaczęłam rysować takie kartoflane rysunki. Jak to czyta? No właśnie, wiecie Państwo co chodzi. Zawsze do końca. Vous avez appris des nouveaux mots. Nauczyliście się nowego słowa, ja też. Czyli co, w większości to była praca z Luisem, a nie z Jeanem. Donc la plupart du temps, tu l'as passé, c'était la coopération plutôt avec Luis que... Ouais. Johan ne répond pas aux emails, donc c'était que Lewis. Tak, zgadza się, że on nie ma w zwyczaju odpowiadać na maile, więc tak naprawdę To tylko taki Luis. standard. C'est le standard. Il est très occupé. Jest bardzo zajętym człowiekiem. I tak, seria, bo przyjąłeś akurat robienie głównej serii Donżonu, czyli Donżon Zenit od 5 tomu. Powstały 2 tomy, a potem właśnie, bo seria Donżon jest bardzo rozbudowana, liczy sobie 5 cyklów i w pewnym momencie po prostu chłopaki stwierdzili, to nie, to my już nie robimy dalej, po 30 paru tomach zawieszamy serię. I co się stało, że 10 lat później, po tegorocznym Angulem, gruchnęła informacja, że chłopaki wracają do robienia serii i oczywiście autorzy, którzy pracowali przy poszczególnych cyklach, także będą je robić dalej. Donc c'était une longue histoire. Donc tu as repris le donjon à partir de la 15e partie. Ensuite tu as travaillé sur les 2 parties. Et ensuite, en fait, oui c'est ça. C'est très compliqué. Oui, c'est très tak, to jest bardzo skomplikowane. Ok. Genre, et comment ça se passait que maintenant en Angoulême, il y avait une pause de 10 ans et ensuite, maintenant cette année à Angoulême, il y avait une... Je vais essayer d'expliquer Donjon très simplement. Postaram się wytłumaczyć Donżona w bardzo prosty sposób. Donc Donjon, c'est une série d'heroic fantasy avec des animaux. Donżon to są historie avec les animaux, magiczne ze zwierzętami. Enfin, ils sont pas magiques, c'est juste des animaux à la place des humains. Tak naprawdę nie są to magiczne zwierzęta, tylko one są zastępują ludzi. Donc les 2 héros, c'est Herbert le canard et Marvin le dragon. 2 bohaterów głównych to jest Marwan, Marvin, oui, le dragon. kaczka i smok. Marwan, kaczka. No. Marwan to jest smok. Marvin Smoke and Herbert Kachka. Kaczka Herbert. Herbert. Et il y a eu 5 livres sur Herbert et Marvin. I ukazało się 5 części z bohaterami, z Herbertem Kaczką i z Marvinem Smokiem. Et ça, c'est Donjon Zénith. I to jest Donjon Zenit. Après ça, ils ont fait une histoire qui se 6. passe... 6. I tylko już. Non, mais attends, je parle de ceux de Lewis. Hein. Don't interrupt. Okej. Après ça, ils ont fait une histoire qui se passe 30 ans auparavant. Potem stworzyli historię Louis et Jean. Oui, c'est ça. Louis et Jean. Tak, 2 panów stworzyło komiks, który się dzieje 30 lat wcześniej. Ouais. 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 Donc ça, c'est une Tak autre zwany série. Donżon Świt po polsku. Donjon Schwing Spotted Show. Schwit. Schwit. C'est Et après, ils ont fait une série qui se passe 30 ans après. après quoi? Après Herbert et Marvin. A potem stworzono serię, która się dzieje 30 lat później. Po Czyli Donżon Zmierzch. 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 Après, ils ont fait une série qui se passe dans les 3 périodes différentes, mais avec que des personnages secondaires. A potem powstała seria, która się dzieje w 3 różnych okresach czasów z takimi tymi, jakimiś niegłównymi bohaterami, z postaciami pobocznymi.
Et après, ils ont fait une série parallèle qui se passait dans l'univers de Zénith, mais avec un autre dessinateur. A potem jeszcze stworzyli serię, która się dzieje w czasach równoległych, ale współpracowali przy tworzeniu tej serii z innym rysownikiem. Et après, Całą grupą rysowników. Avec Ça, le c'est groupe de... Larsonnel. Et après, ils ont fait un jeu de rôle avec un gros livre avec toutes les règles du jeu. A potem stworzyli jeszcze grę, która... Je disais, tu en as marre, tu es là. Voilà. No, żona nie ma. Il y a eu en tout, il y a eu, je crois, plus de 40 livres. I tak w totalu było ponad 40 książek, które powstały. Et après, Johan, le co-scénariste, est parti faire du cinéma et écrire des livres. A potem Jean stwierdził, że zacznie pisać książki i zacznie też pracować w filmie. Alors il a arrêté de répondre aux emails de tout le monde, même de Lewis, et donc ils ont arrêté Donjon. No i przez to, że zdecydował się jakby zmienić dziedzinę, przestał odpowiadać nawet na maile Lewisa i tak to właśnie się stało, że seria Donjon została przerwana. Et là, l'année dernière, il est revenu et il a dit pourquoi on avait arrêté Donjon. I w tamtym roku pojawił się znienacka i zapytał, a dlaczego właściwie nie robimy dalej Donjona. Donc on a recommencé. No i tak to się właśnie stało, że rozpoczęliśmy ponownie. Tout le monde a compris? Czy wszyscy Państwo zrozumieli? Więc polska edycja będzie wyglądać w ten sposób. Teraz ukazał się tom zbiorczy serii głównej, czyli Donjon Zenith. Potem w kolejności, ale to nie trzeba tłumaczyć. I think we don't... Potem zostanie wydany zbiór z historiami, które dzieją się między drugim a trzecim tomem tej serii Zenith, właśnie z tymi dwoma głównymi bohaterami zebrany z serii Monster i właśnie z pobocznymi postaciami. Potem będzie Świt, czyli to, co działo się 30 lat wcześniej. Potem będzie Zmierzch, to się działo 30 lat później. Potem zbiór jeszcze z dodatkowymi pobocznymi bohaterami i jeszcze część dodatkowo z serii Monster, Donjon Monster, gdzie właśnie mamy dodatkowo poboczne historie. I dopiero potem, czyli mniej więcej w 2022 roku, będziemy publikować najnowsze tomy, których mam nadzieję, że autorzy nie natłuką do tego czasu 30-40 kolejnych. Pour les Français, il fait juste sa pub parce que c'est lui qui vend les livres en Pologne. I tak naprawdę to robi sobie właśnie reklamę, bo to on wydaje te komiksy. Tu n'aurais pas dû traduire ça. No, je l'ai fait, quoi. No dobrze, a powiedz mi, ucieszyłeś się z tego, że wracasz do kontynuowania Donjona? Est-ce que tu es content de reprendre la série Donjon? J'aime bien travailler sur Donjon parce que j'ai pas besoin de réfléchir vu que j'écris pas l'histoire, donc c'est juste du dessin. Bardzo lubię pracę nad Donjonem, bo zajmuję się rysunkami, więc nie muszę myśleć o historii. Alors moi je suis aussi scénariste, donc j'écris des bandes dessinées. Jestem też scenarzystą, tworzę scenariusze do komiksów. Et écrire c'est horrible en fait. I tak naprawdę dla mnie pisanie to jest coś strasznego. Parce il faut toujours qu'on réfléchisse, donc on peut rien faire en même temps. Zawsze trzeba bardzo intensywnie myśleć, nic nie można jeszcze dodatkowo zrobić. C'est-à-dire que quand vous êtes en train d'écrire, vous pouvez pas écouter de la musique ou avoir l'esprit ailleurs. I to się przejawia w tym, że kiedy piszemy, to nie możemy sobie na przykład posłuchać muzyki czy pomyśleć o niebieskich migdałach. Donc moi quand j'écris, c'est des longues périodes où je suis soit chez moi, soit dans un parc avec un carnet sur les genoux et je suis comme ça pendant des heures. I kiedy piszę, to są bardzo długie takie okresy, kiedy spędzam czas albo sam u siebie, albo w parku z moim notatnikiem, zeszytem. Et alors quand on me donne un livre à dessiner comme Donjon, A kiedy dostaję książkę, komiks do narysowania, tak jak Donjon, je suis très content parce que je sais que pendant 4 ou 5 mois, je vais pouvoir juste dessiner en écoutant de la musique, en écoutant des podcasts et en ne réfléchissant pas du tout.
Jestem wtedy bardzo szczęśliwy z tego powodu, że wiem, że przez kolejne 5-6 miesięcy będę mógł po prostu rysować, nie zastanawiając się nad niczym, słuchając muzyki, słuchając podcastów. Okej, to może opowiedz o tych seriach, do których musisz pisać scenariusze. Ok, donc est-ce que tu peux nous dire, nous raconter des choses sur les séries pour lesquelles tu crées des scénarios? Oui, alors il y a eu une série, toujours avec Lewis, qu'on a faite il y a 2 ans. Jest taka seria, którą też zrobiliśmy z Lewisem. Powstała 2 lata temu Et qui s'appelait Infinity 8. i która się nazywała, była zatytułowana Infinity 8. Tak nie tłumaczymy, okej. Et j'aime bien cette série parce que je l'ai écrite par erreur. Bardzo lubię tą serię, ponieważ tak naprawdę napisałem ją przez przypadek. C'est-à-dire, c'était Lewis et un auteur qui s'appelle Olivier Vatine qui ont créé cette série. Jest 2 autorów, którzy stworzyli tą serię, Olivier Vatine. Et ils ont dit aux auteurs, voilà, la série se passe dans l'espace, dans un vaisseau spatial, et vous devez écrire une histoire qui se passe dans ce vaisseau. On va vous donner les plans, on va vous donner les personnages, et vous devez écrire une histoire avec ça. Powiedzieli, bo głównym założeniem było to, że historia ma się dziać w kosmosie, w statku kosmicznym. Powiedzieli nam, czyli autorom, il y avait plusieurs auteurs, oui, Oui, il y avait plusieurs auteurs. Było nas kilkoro, Louis i drugi autor twórca powiedzieli, że dadzą nam wszystkie postaci, jakby ogólny zarys historii, natomiast my mamy stworzyć konkretne historie w tym takim świecie, który oni nam zarysują. Et pour écrire l'histoire, on devait travailler avec Lewis. I pisząc historię współpracowaliśmy z Lewisem. Donc il y avait 8 volumes et chaque auteur devait écrire un volume. Seria składała się z 8 części i każdy z autorów miał stworzyć jedną z nich. Et moi, ils m'ont demandé si je voulais écrire un volume et j'ai dit oui. Zapytali mnie, czy chcę pracować, stworzyć jedną z części. Powiedziałem, że tak. Alors j'ai fait comme je fais d'habitude, c'est-à-dire que j'ai écrit tout chez moi et je leur ai envoyé. Zrobiłem tak jak, napisałem ją tak jak zwykle to robię, czyli u siebie, wysłałem ją. Et 5 minutes après, j'ai reçu un coup de téléphone paniqué de Lewis. 5 minut później dostałem telefon od Lewisa, który był lekko spanikowany. Qui me disait mais on devait l'écrire ensemble. Który powiedział, słuchaj, ale mieliśmy to napisać razem. Et je dis mais non, je croyais que je l'écrivais et que tu retravaillais avec moi dessus. A ja odpowiedziałem, nie, no myślałem, że ja to mam napisać, a potem usiądziemy razem i to jakby przerobimy, że to przerobię z tobą. Et il m'a dit non, tu n'as rien compris, tu devais trouver l'idée et on devait écrire ensemble. Nie, odpowiedział, że nie, słuchaj, no nic nie zrozumiałeś, bo miałeś stworzyć sobie gdzieś jakąś wizję, potem mieliśmy razem usiąść i to napisać razem. Et je lui ai demandé s'il fallait qu'on refasse tout. Zapytałem go, czy w takim razie mamy wszystko przerobić. Et puis il m'a dit bah non parce que je l'ai lu et j'aime bien. A on odpowiedział nie, bo tak naprawdę już wszystko przeczytałem i bardzo mi się to podoba. Et donc j'ai pu garder mon histoire et il m'a demandé, je devais aussi dessiner une autre histoire, donc il m'a demandé si je voulais dessiner ma propre histoire ou donner mon histoire à quelqu'un et dessiner l'histoire de quelqu'un d'autre. Miałem jeszcze wtedy też narysować pour le donjon aussi? Non, non, pour Infinity 8. A, Infinity 8, pardon. I miałem też wtedy narysować inną część donżona i wtedy Louis zapytał mnie, czy chcę to narysować, czy w takim razie oddaję rysowanie tej mojej części komuś innemu. Je crois que c'est ça. No, tak właśnie z tego co kojarzę. Et donc j'ai pu écrire mon histoire et en plus la dessiner. I tak... Non, c'est pas ça. La même... Voilà. Oui. I w końcu się tak okazało, że nie dość, że napisałem moją historię, to jeszcze mogłem ją narysować.
Voilà. Et sinon, j'écris pour d'autres gens. I też jeśli chodzi o scenariusze, to piszę je też dla innych twórców. Donc par exemple, j'écris pour une dessinatrice française qui s'appelle Pénélope Bagieux. Piszę scenariusze dla na przykład jednej z autorek francuskich, Pénélope Bagieux. Bagieux, Et tak. voilà. Et on a fait une histoire qui s'appelle La Page Blanche. I zrobiliśmy razem komiks, który jest zatytułowany Biała strona, biała kartka. Qui raconte l'histoire d'une jeune femme qui a perdu sa mémoire et qui cherche à retrouver ses souvenirs. I opowiada historię dziewczyny, młodej kobiety, która straciła swoją pamięć i próbuje ją odzyskać tą pamięć. I nie było to przetłumaczone na polski. It was a big success. Et moi, je faisais... ça a été un petit peu compliqué de travailler ensemble. Było dosyć skomplikowane współpracowanie razem z Penelopą. Parce que quand j'écris, je dessine en même temps. Ponieważ mam w zwyczaju to, że kiedy piszę, to też rysuję od razu. Alors Pénélope était furieuse parce qu'elle me disait c'est pas des brouillons, t'es déjà en train de faire la BD. No i Penelopa była wściekła na mnie, ponieważ mówiła, że ja mam pisać, a już jestem w trakcie tak naprawdę robienia całego komiksu. Ça c'était mes brouillons que je lui envoyais. I to są te szkice, które jej wysłałem, Penelopie. Et après, elle a fait quelques pages, et puis après elle a dit bon, j'arrête, reprends ton scénario. No i ona zaczęła pracę nad kilkoma, zrobiła kilka stron, ale potem powiedziała, dobra, zacznij swoją pracę, kontynuuj swoją pracę. Et elle m'a demandé de refaire tout le scénario en bonhomme patate. Kartoffel bonhomme. I poprosiła mnie o to, abym zrobił przerobił całą serię i dodał wcześniej wspominane postaci, tak, ziemniaczane, takie te szkice. You didn't say kartoffel bonhomme. Tout le monde a compris. Et je veux que le mot devienne important. Dobrze. Je veux que tout le monde utilise ce mot après. Tu veux influencer? Oui. Czas nas goni, więc będziemy kończyć. Oczywiście jak ktoś ma jakieś pytania do Bule, to można podejść do niego w kularach, bez problemu porozumiewa się po angielsku, jak widać też bardzo szybko uczy się języka polskiego. Rozumiem, że Pani chce zadać teraz pytanie. Tak? Dobrze, to jedno pytanie i kończymy, bo za chwilę będzie kolejne spotkanie, na którym już widzę, że schodzą się poszczególne osoby. Vous avez dit que vous aviez commencé par un blog en 2004. Et qu'est-ce que vous diriez aujourd'hui de l'ampleur qu'a pris la production de bande dessinée sur Internet par rapport à vos débuts? C'est une longue question. Pytanie było takie, jakby rozpocząłeś pisanie bloga w 2004 roku. Et puis la suite, c'était quoi? C'est comment la production internet a évolué. I jak to jest w porównaniu teraz, w 2019 z 2004 rokiem, jak to jest być w internecie? Alors, je vais faire juste un tout petit aparté pour préciser quelques trucs. J'ai pas commencé avec le blog. J'ai commencé par faire de la BD jeunesse. Je faisais des bandes dessinées pour enfants. Tak naprawdę tylko postaram się odpowiedzieć na część pytania. Nie zaczynałem od bloga, tylko zaczynałem od takich komiksów dla dzieci. Voilà. Et pour répondre à votre question, en France, il y a eu une immense vague dans les années entre 2005 et 2015, je dirais. Il y a eu une très grosse vague blog BD. C'est-à-dire des gens qui faisaient des bandes dessinées sur Internet. We Francji bardzo popularnym było pomiędzy 2005 i 2015 robienie vlogów z komiksami. Et on avait vraiment beaucoup de monde qui nous suivait. I było bardzo dużo ludzi, twórców, którzy się tym zajmowali. Il y avait des gens comme Pénélope avec qui j'ai travaillé ou moi. On avait entre 50 et 60 000 personnes qui venaient tous les jours voir des BD sur nos sites. To było bardzo popularne wśród też czytelników, takie blogi
tak jak mój albo Penelope, już wcześniej wspomnianej, miały po 50-60 tysięcy odsłon dziennie. Mais après, je dirais qu'à partir de 2016-2017, c'est vraiment, tout est passé sur les réseaux sociaux et maintenant les blogs BD tels qu'on les connaissait n'existent quasiment plus. I od mniej więcej 2016-2017 roku wszystko tak naprawdę zaczęło przechodzić w sieci społecznościowe i teraz aktualnie blog komiksowy jako taki już właściwie nie istnieje. Mais la chose importante à retenir par rapport à la bande dessinée, je pense, c'est que ça a toujours été un phénomène marginal. Ale jednak ważna rzecz do podkreślenia, że ten blog komiksowy był jednak zawsze czymś gdzieś tam na pobocznym, na marginesie, niezbyt popularnym. On avait l'impression que c'était des bandes dessinées extrêmement célèbres parce qu'elles circulaient beaucoup sur Internet, mais finalement, il n'y en avait pas beaucoup qui marchaient bien sur Internet. Et même quand elles marchaient bien sur Internet, c'était pas beaucoup par rapport aux livres. Miało się wrażenie kiedyś, że tych komiksów blogowych, internetowych jest cała masa, ale tak naprawdę było ich tylko kilka krążących. I nawet jeśli dużo osób je znało, to jednak w porównaniu z wydaniami książkowymi to była bardzo mała liczba. Donc je dirais que la production, enfin dessiner sur Internet, ça reste important pour se faire connaître, pour avoir des gens qui reconnaissent notre travail et pour que des éditeurs puissent le voir. Mais c'est pas non plus un raccourci vers des bonnes ventes ni vers la célébrité. Więc reasumując, bardzo ważnym jest to, aby mieć bloga, natomiast to na pewno nie przekłada się ani na sławę, ani na pieniądze. Je crois qu'on est en train de nous mettre dehors. I wydaje mi się, że już nas stąd wyrzucają. Dokładnie. Czas zakończyć rozmowę o Kaczce i Smoku i przejść do Jeża. Więc spotkać Bólę możecie jeszcze oczywiście na festiwalu. Można też pójść i wziąć autografy w Dążonie od autora na stoisku wydawnictwa Tymowicz i Wspólnicy. Oraz w strefie autografów już będzie podpisywał Bólę o godzinie 13:30. Zresztą z autorami, którzy za chwilę tutaj wejdą, z Rafałem Skarżyckim i Tomkiem Leśniakiem. Dziękuję. Dziękuję.